Y ddyfais rydyn ni'n defnyddio'n ddyddiol gyda'r rhan fwyaf ohono ni'n treulio orien syllu ac yn sgrolio ar y sgrin drwy gynnwys diddiwedd y gwefannau cymdeithasol. Ond mae yna gynnwys mas yna sydd weithiau yn gallu dylanwadu newidiol ar blant yn ôl rhai ac yn benodol di targedu at y bechgyn. Un enghraifft yw Andrew Tate, mae'n dweud like, women shouldn't do this and women should do this. Dweud bod bechgyn yn fel mwy like, naturiol i bod yn y gym, dim merched. Beth hwnna'n ei ti feddwl? Mae jyst dim yn rhaid. Mae merched gallu gwneud beth maen nhw'n moyn. Os maen nhw eisiau bod fel beth, maen nhw'n gallu. Mae'n jyst unrhyw beth. Pobl fel motivational fel David Goggins, ond hefyd mi'n gweld pobl fel Andrew Tate, sydd ddim yn hoffi peth merched. Fe benderfynodd staff ysgol Llangynwyd sefydlu pwyllgor wedi iddyn nhw sylwi fod iaith atgas tuag at ferched yn cael ei defnyddio'n gyson gan rai disgyblion. Oedd e mor frywychus, just y ffaith oedd y dysgwyr yn meddwl am fenywod mewn ffordd negyddol. A fe hi na pam ni wedi gorfod just cymryd fe ar ben ein hunan really, chwilio am y gwybodaeth yma i gwglo fe ein hunan. Mae'r Comisiynydd Plant hefyd yn dweud y dylai fod na fwy o gefnogaeth i athrawon i ddelio â hyn. Mae angen i'r Llywodraeth i wneud yn siŵr bod gan athrawon ac ysgolion yr arfer maen nhw angen i allu trafod y materion yma, materion sydd yn aml iawn yn symud yn gyflym. Ac mae'n gymorth gan yr heddlu. Wrth trafod y pethau yma yn yr ysbarthiadau, bod e'n ddiogel bod plant yn teimlo bod nhw yn gallu sôn a holi cwestiynau. Felly cwestiynau dyn nhw ddim yn cyffyrddus i ofyn felly i athro yn gwybod fe gewn nhw'r cymorth y chyngor. Llywodraeth Cymru, mae'n bwysig i bod ni'n cadw pobl ifanc yn ddiogel ar-lein a fod yn rhan fawr o'r cwricwlwm newydd. Mae'r ysgol hon felly wedi mynd i'r afel â phroblem sy'n newid yn gyson, ond galw nawr am fwy o arweiniad i helpu ysgolion eraill.